Silvi kallis, ühes Ameerika filmis oli fantastiline fraas. Kui tihti ma olen öelnud, ma armastan sind. Ja kui vähe, ma olen seda tegelikult mõelnud. Mul on siin suur rõõm näha. Kuidas on võimalik nii täiuslikult esitleda ühte laulu, nagu sa seda praegu tegid? Ma arvan tegelikult, et ma... mingis teises olukorras ja kusagil publiku ees, publikuga suheldes olen seda laulu paremini ka kindlasti laulnud. Sest üks asi on teda stuudios laulda ja teine asi rahva ees. Saad aru, minu jaoks see, mida sa esitad, see ei ole komplimentaarne. Ma räägin tõesti, see on täiuslik. Kuigi ma saan aru teoreetiliselt, et täiuseni ei ole võimalik jõuda. Ei, üldiselt mitte. Kui kaugel sinu arvates see esitus? Kui kaugel sina ise, kui laulja, kui artist, oled täiusest? Ma arvan, et väga kaugel. Tühi jutt. Aga samas niimoodi inimlikust seisukohast võttes ja seda, milline tunne mul on seda laule lauldes või ükskõik mida lauldes või olla praeguses ajas, praeguses vanuses, praeguses elustaadiumis laulja, ma tunnen, et ma olen väga heas vormis ja selles mõttes on kõik täiuslik. Ülema, mis asi see on? See on üks kuratlik lugu. Vaata, ikkagi räägitakse noorusest ja kõigest sellest, mis sellega kaasneb. Ja samas on see, tead, see on see vana lugu, et kui vanadus suudaks ja kui noorus oskaks, või kuidas see on, eks ole mingisugune selline. Aga ütlema, selleks on ikkagi tarvis, et seda laulu niimoodi esitada ühteist elus läbi elada. See ei tule ju lihtsalt nii sama. Jaa, kahtlemata. Aga muidugi on ka noori laulid, kes suudavad väga veenvalt laulda sellised laule, just nagu kui oleksid midagi läbi elanud. Ja kui mina seda laulu laulma hakkasin, siis oli
kindlasti minu elus nii mõndagi veel läbi elamata. Aga noh, armastust olin ma kindlasti siis tundnud ja ka sellist armastust, mis ei jäi nii-öelda vastu armastuseta või mis minust eemaldus mingil ajahetkel. Kõik on öelnud. Tead sa, ma olen ise öelnud ühes intervjuus seda, et ja see on mu sügav veendumus, et kõige paremad saated on need, mis jäävad tegemata. Kas sul ei tundu, et kõige paremad tunded on need ja kõige puhtamad ja need, mida me meenutame kõige kaunimalt hiljem, kusagil, aastaid hiljem, millest nagu, kuidas öelda seda viisakalt, noh, ei saanud asja, nagu sa ütled, jäi vastu armastus, et saad sa aru, midagi ei toimunud. See oli mingisugune platooniline kusagilt kaugustest, kusagilt läbi niisuguse ommikuse heinamaalt tõusva udu, kujutad ette, kui väike pole veel tõusnud. Ja keegi ei teagi, mida sa mõtlesid, mida sa tahtsid ja kellele sa mõtlesid. Ma ei tea, ma nagu ei arva niimoodi, sest ma tunnen nüüd, olen tagantjärgi palju, palju suuremaid ja palju puhtamaid ja palju täiuslikumaid, palju, kuidas öelda, tulle eesti keeles head ütle sõna. Ütle inglise keeles. Tulle ühes keeles head sellist, noh, kuidas... Complete! Ja täiuslik mahlakat tunned, kõik, ma olen kõik seda pärast hiljem ka tunnud. Aga noh, kui ma neid asju laulan, siis ma kuskilt selle lauluga olen nii minevikus kui olevikus, kui paljude inimeste jaoks ka tulevikus, siis ma laulan ju teistele ja teiste tunnetest ka, mitte ainult enda omadest. Silvi, vaadates siin täna õhtul siin enda vastast andma, küsida, mida kurat sa teed seal kooliõpetajana Prantsuse lütseumis. Miks sa ei õpeta laulu? No üldiselt mu kolleegid sealt koolist ka vahel ütlevad, mida sa kokutad siin, et ma kohe aegalt täitsa mõtlen, et no mida sa siin teed, et kui ma näen siit laval, sa oled kohe absoluutselt teine inimene. Üle mulle, kas sa seda ei karda, eks ole, et muutuda tead sa ka, vaata, ega see süsteem imeb ju inimese endasse ja ta muudab inimese, ükskõik kui suur isik, sa oled lõppude lõpuks aja ja staasiga ikkagi oma nägu, kas sa ei karda niisuguseks õelaks vanamooriks muutuda lõppude lõpuks? Kardan küll, jah. Ja eks ma kohati olenki juba. Aga ma arvan, et ma olen seda alati olnud natukene. Silvi, mida sa ootad? Ma lihtsalt elan kuskile rolli sisse ja siis ma olen nii ja naa, kuidas parasti vajan. Mida sa ootad uuelt aastalt? Uuelt aastalt? Mida sa tead, et ta sulle toob? Ma tean, et ta toob mulle laulmise näiteks helisevas muusikas. Kuigi ma ei saa... Mariat enam laulda, aga Abdissi Climb Every Mountain suurepärane on fantastiline laul ja üks märk laule võiks öelda, et temaga nii mõndagi seal algab ja Climb Every Mountain täpselt ja selles originaalindistuses laulab seal üks üsna vana inimene hädisäälega, aga ma tahaksin seda asja natuke teistmoodi teha ja kindlasti ootab mind ees edasine töö vanemuses Gypsyga, muusikaliga. Tahaksin teha kontsert Eesti kirikutes, mul on juba mõned kokkulepped Eesti kontsertiga selles suhtes maakonna kirikutes ja mujal. Tahaksin koostada mingisuguse kava muusikali aariatest, muidugi muusikale laulavad tänavel absoluutselt kõik. Sul on nii kohutavalt palju plaane. Jah. Ja tead sa, ma pärasti planeerisin, et mida küsida niisuguse lõpetuseks, tead niisuguse totaalselt, eks ole. Mõtlesin, et küsida niisuguse seda, et mida sa arvad, kas seda, mida su elus olnud on ja selja taha on jäänud, on rohkem kui seda, mida veel tuleb, mida sa ootad ja millele sa loodad? No, ma kujutaksin, et kas ma ei hakkaks nüüd mõõtma proportsionaalselt, ma arvan, et siiski üsna palju on veel ees. Ma ikkagi veel loodan, et üsna palju on veel ees. Ka seda sama armastust. Kindlasti. Mida soovin sulle? Ma tänan, kallis Silvi, selle fantastilise hetke eest siin täna lõppeval 2002. aastal. Ma ei unusta seda kunagi. Aitäh, head vanaste lõppu.